Ah, kichwa chake ama the topic of the day serving in the house of God. Yani obokoreri ase enyomba ya Nyasaye. Omonene Yeso abakwe noyo egesieri kia igoro. Haleluya. Omonene Yeso abakwe noa egesieri kiarari kia igoro. Igo bono buna oikaransete iga, igo oikaransete ande omorango akorigereria kende gionsi ke kegoeta isiko aria, sindio? Nonya na ekegoeta na kera nabo gekorora gocha ime. Haleluya! Buna koganya gokobua, nigo erochie kera egento buna kegokora ki? Buna kegokorekana. Abare iga iga ebarochigwe mpaka heaven. Bwana asifiwe. Gotagete gokwanera emambia ya rero igoro y'ogokoba. Are chingaki chi'ogokwana ake ring'ana ria Nyasae mono goetania ni ntosome egefungo mono. Haleluya! Naende ntagete kogotebia ng'a aba. Abuga. Praise God. Nase eng'encho ng'a tari ekwanyara gokorera ense ime, lakini ense emo nere okonyara okorere buya ase erieta ria Yeso. Obe omwegenwa ense ime. Biblia inaniambia ya kwamba yeye anachunguza hata moyo wa mwanadamu. Tusomee neno kitabu cha Romans 12 from verse 1. Tutasonga Bwana. Kwa hivyo naomba awe tayari kila wakati. Bwana atatubariki. Praise the Lord. Praise the name of God. Baseseni bono mambia. Karada. Obe chonjo. Mm. Amen. Uwezo wa Mungu. Warumi 12 mstari wa kwanza, andiko la Mungu lina na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, tishe namna ya dunia hii, bali mpya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Tatu. Bwana asifiwe. Amen. Tutasonga songa kiasi, lakini kabla hatujasema sana kuhusu ama ama katika kutumika kwa nyumba ya Bwana, Biblia inasema first of all you must understand, jua wewe ni nani. Biblia inasema ya kwamba wewe utoe mwili wako. Unajua watu Chua moyo wangu kabla hajachua moyo wako, ni wewe utoe mwili wako, mwili huu uwe dhabihu ambaye zimekufa. Sasa nasema ya kwamba hiyo dhabihu iliyo hai iwe ya kum ya kwamba tugeuzwe, tufanyiwe mageuzi katika nia zetu, tusifuatanishwe na nia za. Nataka Yesu awe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Yani means unataka sasa kuachana na dunia. Eh, Sasa kutoka hapo itabidi ufanyiwe mageuzi nia zako, moyo wako, kumtumikia Mungu. Biblia inasema ya kwamba la dhabihu inayokubalika mbele zake Bwana ya kupendeza. Bwana Yesu awakwe. Goika obe ekeng'wanso kere moyo, kerure gokosa na toroba dhabihu. Mnyama unanyamaza tu, hauna la kufanya, hauna la kusema, uko haujipiganii. Haleluya! Wakati mwingine mwana wa Mungu, when you want to be a sacrifice ambaye praise the Lord. Wakati mwingine huwezi kujipigania, hautakuwa mtu wa kujitetea tetea, utangoja mageuzi. Kuna wakati unazungumza kama wale watu wengine huko kanisa la Mungu, lakini lazima ujiepushe na mambo ya dunia. Lazima ugundue ya kwamba nilikuwa mwizi, sasa mimi si mwizi tena, kwa sababu si mchawi tena. Acha kuketi katika nyumba ya kwambia hapa ni mlango wa mbinguni, na unakaa tu na vile tu ulivyo, hutaki kubadilika. Nice. Ambaye hakumpendeza Mungu. Unapotumika unatumika kama dhabihu. Kuna watu wanapenda kusema ya kwamba nilikuwa natamani kumtumikia Mungu sana, lakini nikakwazwa. Dhabihu haisikiangi ikikwazwa. You are no longer yule ambao unang'ang'ana na vitu zingine. Praise God. Anayesoma anaendelea kusema Na kwa Kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kweli awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi. Yeah. Wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi basi, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika bidii, mwenye, mwenye kurehemu kwa furaha. Amen. 9 mkiambatana na lililo jema. Amen. Tulia. Bwana asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu Paulo anasema kwa neema niliyo akasema ya kwamba mtu asikubali kujihesabia mambo makubwa zaidi ya vile anavyofaa. Bora hata kuliko yeye. Kwa sababu gani? Tumepewa neema tofauti tofauti. Ninakwambia ya kwamba ni mtumishi katika nyumba ya Bwana, lakini kile tumefanyiwa, tumepewa neema tofauti tofauti. So serving you and we have to be there serving. Haleluya! Lazima tuwemo tuwatumikie. Mwingine amepewa neema tofauti. Tumepewa kuna tumeambiwa kuna mwenye amepewa na kuhubiri, mwingine amepewa neema ya unabii, mwingine amepewa neema ya uinjilisti. Praise the Lord. Haleluya. Hata kuna wamepewa neema ya kuna wakati Mungu ana mtu mtu anajihisi ya kwamba mimi hapa ningetoa vya kwangu vyote, ndio unajifanya hapa. Tumeshafanya na tujaona kitu, lakini karama yako gundua nini? Karama ya mtu amepewa karama ya kwake, na hiyo karama umepewa, umepewa neema ya kwako. Haleluya, umepewa neema. Be there. Kuna mtu ya kufanya usafi, be there. Haleluya. Kuna mtu amepewa neema ya kuombea kanisa, be there. Haleluya. Ekore naye nokoreki we test. Kare yakira chingo bichire chino. Yakire buya naende yakire buya chine chino yakire. Narengwa ekero chare kobekwa. Omonto egete. Haleluya. Yakire chingo byasore. Bwana apewe sifa. Kuna mwenye anatengeneza haya madhabahu ya umanyete ng'a Nyasaye ogokorera igo gokora gwakora n'omonto ogokorera rero bwatokoa sirikali ya Yesu bwatukasubwaterera kero gosoma Nehemaya isabe 10 na akare goteba ng'a ee Nyasaye ong'inyore ong'ama yane koreng'ana n'amaya nakoreire abantu egasi are gokora ororo ndanyiroki ng'a State House yakabeire agatiga egasi eria ekero aigwete ng'orwake nangira kinyorete omwana none ong'inyore ong'ama yane koreng'ana n'amaya nakare komotebi ng'a eh nonye gokonagorera ng'ati asa bwati njira agende taiti komanya nki giakonyora but ndendisasi okona kukugweniwa. Haleluya. So Mungu simtumikie mwanadamu. Biblia inaniambia aligeuka akaangalia ukuta akaanza kumwang'ang'ana abeire boronge bagekeronde bosaiga lakini omwana agatebia omwana namang'ana abakoreri ba Nyasaye gose abana ba Nyasaye inki oratebi Nyasaye ekero chinki chiabeire chinko aye oyo gokorera ng'ai amenyete nero omanyete omoguko kong'u igo mogoterera nkorera ase buna okagerete. Haleluya. Onye kwaiba efengo bekerene oyo omonara okugia atakere pirano chake from zero. Be there. Be there. Ekio gambago akaururu baba ingo chiri tumani chiri chigatawanyika lakini Nyasaye bunore gakoba mukristo urende warega rega. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yes, be there serving God. Bwana apewe sifa. Biblia inakara gutebanga eshida neri ngati we basa kwibara namarungi. Haleluya. Lakini kana chika kintu gatwa ayasabire oyo no yagusabire. Ikiera sometimes don't do this. Takubonye yani pia morogi onega gaki. Gaki nere na bakutuki kanisa yetu. Iga keno murani itu ngicha kwereire. God will raise somebody somewhere. Aombe na wewe. Katika kanisa. Hapa tu mwamba ni Yesu na si kitabu. Ya utakuragire siku. Kabea sabo korera. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka kukuambia kwamba kutumikia Mungu hakuna hasara. Hakuna hasara. Kuikasa nyumba ya manene mapi na kugera na kuba mwegeno. Gokonywa onyeka. Onye ngokonya ng'a tiga eke ni kwa sababu nakupenda, nataka Mungu atusaidie. Haleluya. Biblia inaendelea kutuambia kwamba pendo na lisiambatana na lililo jema. Tiakoba omonto Omonto akobara akumire egesunte gete kebe bobe. Bwana Yesu asifiwe. Tagete Nyasaye atokonye totware enkoro endabu. Ya kwamba nakupenda tu kwa sababu imenibidi nikupende. No. Itabidi nikupende kwa sababu mimi si mimi ni Mungu. Oyo otobwatanete Nyasaye nabo amanyete ng'a nkwarenge nkwarenge narenge eke narenge bono otobwatanire. Tupendane moja na mwingine. Nipende nilivyo. Mahali unaona Aria turabe abana ba Nyasaye ore moyo. Haleluya. Ndio tutakavyokuwa watoto wa Mungu afika mbinguni, ndio utaona kama nilikuwa mwenye dhambi ama nilikuwa mwenye haki. Ngogotebi ng'a noike iga notokorosigwa. Abamwamba boka abanto bacheneke abagosasima rituko ria igoro. Aba of the Lord. Nigo bono aye ebinto biria okona gotarera ebisini ng'a kanisa rango kanisa rango. Ekieta keria nkeri naki? Echene, ebeke buya, kore. Haleluya! In fact, kende gionsi obwate ase ogokorera Nyasae, twebe nebi tore nabio. Biaito tomoe Yeso ribaga, ase chigasi chiaito chiofisi chiaito tomoe Yeso ribaga. Bwana asifiwe. Haleluya. Nere bere gochia komorora, naigure mano keng'ana ki? Soetara nomonto oyo inchera. Haleluya. So ngasoa korigereria ekero bagokwana nigo bagopf. Gochunguria nare naki ekero baumeranire naki bagokwanania. Haleluya. Haleluya. Amen. You see? Ah? Nkaira sikujizuia. I couldn't hold my peace, please. Nkarani nkamuboria ng'a are you sure? Smile. Erinde smile eria ebe y'ekeene. Bwana asifiwe. Tibisa koba ehagi ya Soma mwenye alikuwa anasema soma, simama usome mpaka 20. Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Warumi 10 ya akili, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni lakini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi wa maana imeandikwa, kisasi ni mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. 20. Lakini kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo uta Amen. Bwana bora. 21. Wa wema. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. I'm sorry to say this. Muda mrefu na mtu wa jamaa yake. Sasa aswi huwezi kusamehea huyu mtu, hata kama anakaa ni adui yako, msamehe tu, msamehe. Akasema hivi, akashtuka, akasema hivi, haujui ni muda gani amekuwa akinitesa. Alipokubali kusamehea, juzi tumekutana na yule ambaye tulikuwa naye pale huduma, tumegundua ya kwamba kuwa zimezuiliwa tu, zilikuwa zimezuiliwa tu, na ile chuki ilikuweko. What am I trying? Unajua, mimi nikijua wewe ni adui yangu, I don't deal with you. I deal with what is Karamu abu lakini nari moyo. Hallelujah. Tende ngosho ni kudili na ile spirit ambayo inakusumbua. Kama ni uchawi, ni kuharibu uchawi. Tena kuna matendo nitaua, nitafanya. Haleluya! Unajua wakati mwingine napoona mtu anang'ang'ana na maisha yangu Ngotebia Nyasae ng'a Nyasae, inche namwabeire nakomotigeire. Haleluya! Nyasae adire mwana nabakwe. Bwana Yesu asifiwe. Nigo twarenge ororo ng'a goika tokore ang'e ayio onsi naye ogokoreria ase enyomba. Kwabera abanto baria bagokorera bobe, toramogwenera Nyasae omokoreri, toramogwenera Nyasae nobe omorandia, toramogwenera Nyasae nobe omosabi egiata, toramogwenera Nyasae nobe ogokwana. Koika egento keragokonye ao, na bwanche abanto bonsi pi pi ase ng'a erangoche nigo nari gwe-sacrifice because abagokora omorembe nabarabwo mbaria batagete omorembe. Lakini Nyasae ogochikirie okore omorembe. Haleluya! Ntagete gokwanera ntaragenda gokora. Ntagete gokwana iga, kera oyomo ntagete omanye ensemo yao. Kera manye ensemo yao ase ogokorera Omonene. Manya ensemo yao ase ogokorera Nyasae. Tomanye naye Nyasae tabwateti borobwo omonto onde tasaba, naye nsabere nonya ense yao. Omogambi bw'ense, sabera eserekari yaito. Haleluya. Wacha niwaambie wapendwa, na nirudie ekanisa. Ekero esikari egoteba amang'ana amakong'u, maybe kuhusu Nyasae. Nyasae naganeti aigwe eruga engiya korwa asore. Mungu anatamani asikie lugha nzuri, lugha tofauti. Biblia inasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Licha mtu hata tuki tunahitaji ni kuomba Mungu ambaye amebeba kila kitu mikononi mwake. Biblia inasema kama ni fedha na dhahabu ni tusiombe. Mbona tusiombee hao viongozi? Mbona tusiombee neema hakika ile Mungu ametuachia. Biblia imesema kila mtu vile tuko hivi amepewa neema tofauti. Shikilia neema yako. Praise the Lord. Shikilia ile neema Mungu amekupunzi wao. Wakasema ya kwamba maana wa siwi wa commission walikuwa wanakuchukua, unajua wakiwa kanisa fulani wanachungulia porojo porojo. Wakasema hawa wanafunzi wangu, hawa wanafunzi wetu, Mungu awabariki. They prayed for us ya kwamba Mungu afanye nini? Tafuta sehemu yako. Kuna mama alikuwa anakuja mwaka ule uliopita, alikuwa anakuja anaokota taka kile mumejiko bila wanyo jile ulikuwa. Mama, Biblia inasema usishindwe na ubaya, lakini ushinde. Umareleza sababu. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna kitengo kidogo eh. Amen. Bwana asifiwe. Isi ni kama wanakiogopa. Ah, ing'ana erio bari gocha riambeka chinguru. Naona there is a time twache twache kurikwanera n'abanto gete. Bwana asifiwe. Biblia yatanga gochakera ishirini. Kati adui yako unajua ni adui na unagundua kuna hitaji makaa juu ya kichwa yake. Ni yeye anacho Haleluya. Biblia inamalizia kusema ya kwamba usishindwe na ubaya. Lakini mengi saba nawe kanisa. Muntu onde bwensi orema obwate mother in law. Haleluya. Bwana Yesu. Mother in law Biblia yakana kwana buya tari kwana buya kwana gitaito kwana aye. Ndagete bagotebi ng'a egepindi giokobua obobe mother in law aratware naye nogokora achandegete omwana oye naende nere right yaye. Omanyete igo nari are omong'ina omuya. Omanyete ng'a nakoba. Bwana Yesu asifiwe. Wakorora chianga ching'ana iga tutaeria kwamba tunafanya nini? Tunaelekea pale. Okore gokumi gotai mama ekeene aye nomong'ina maana ekeene otahama chianga chiaye nomonto bogokumia haleluya. Tagete gokorora gokwanera ase egetabu gia Timotheo. Biblia ekero egoteba ng'a ase enyomba ya Haleluya. Na kuna vingine visivyo na heshima lakini vyote viko katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Msomi anaweza kusoma ni Second Timothy tukimalizia. Pili 2 mstari wa 20, andiko la Mungu linasema na fedha tu, bali na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Kimetengenezwa kwa kila kazi. Korende mbireo ebinto bi'emete ebi'amaroba boigo, ebinde nebi. Bibilia. Ene, ase ogweatanana korwa ase ebinto buna ebio. Agwenere Omonene, kiaro ase kera emeremo emiya. Haleluya! Ase enyomba eye. Praise the name of the Lord. Haleluya! Biblia inasema Viko vyombo tofauti, kuna vingine vya fedha, vya dhahabu, vya miti, vya udongo, lakini Biblia inasemaje? Kama mtu anataka tengeneza nayo kuerosia, wewe unajitenga kutoka kwa vyombo vya udongo, nayo uyatarara kurwasa wasengenyi, nayo uyatarara kurwasa kaze, uwe chombo cha kutumika, chombo kilichosafishwa. Ni wewe umwangalie Mungu, ni wewe ujue mimi ni chombo nafaa kwenda kwa madhabahu ya kishetani mahali nimekuwa nikitumikia. Sasa ni chombo safi ya kutumikia Mungu, kilichosafishwa, kimetengenezwa kwa kazi njema ya Bwana. Sisi tunaendelea kuwaelezea, nikajua ni hapo tu, lakini kumbe Bwana tunaendelea, tuendelee kujitakaza tanyetwaikire tindaika na kaza mwendo, kaza mwendo ukijitakaza, acha kukaa badilika, uwe chombo kabeke bekelele kwa nyumba zetu, maana si wasafi, lakini ukiwa chombo kisafi katika nyumba yako, Mungu anakufanya chombo cha kufanya wengine waokoke, wengine wamjue Yesu. Mabaya, Bwana niondolee hii hasira, Bwana niondolee hii uovu, hii madharau ninayo kwa mwana. Hapa ya kwamba one time I was praying ya kwamba Mungu badilisha mume wangu, yaani Mungu wangu naona hana na wachawi, abadilike, ameokoka. Haleluya, asante Mungu. Kama nakupenda, sio kupenda kwa hiari yangu, ilibidi. Bwana asifiwe. Ni zake akimwangora na nataka yes, akiwata yakutaka kuchei twake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Takasa, jisafishe, jisafishe, uwe chombo safi. Damu yetu imeshikana na tabia mbaya, nitenganishe, unipatanishe na damu ya Yesu. Anachukua hiki chombo ni kisafi, anatumika. Na wakati umesafisha kisafi, anasafisha, anatumika. Haleluya! Akaa kwa kumtegemea nani? Bwana. Praise the Lord. Bwana iwe ni mzee, kaa mtu msafi, mulilie Bwana nisafishe. Uzuri Mungu wetu kusimbia, endelea kusafika, endelea kutengenezwa, endelea kuwa safi. Nataka tu tunapokaribia, George anapenda kutuimbia, inasema wenye moyo safi. Mpe maiki. Haleluya. Uliye mahali hapa, kijana uliye mahali hapa, siku ya leo ni siku ya kubadilika, siku ya kabla hatujakuwa vyombo visafi, lazima kwanza tuwe na moyo safi. Tuendelee kujisafisha, tuendelee kujitakaza, tuendelee neema katika jina la Yesu Kristo. Asante. Tu, haiko ya mtoto tu, iko kila mmoja. Mtoto mdogo anaweza kujitakaza. Hata kama nimekuwa vile sijielewi, naomba Bwana unifanyie mageuzi. Umwambie mzee akufanyie mageuzi, mzee, ambia Mungu akufanyie mageuzi. Mama, ambia Mungu akufanyie mageuzi. In the mighty name of Jesus. Asante. Inua mikono yetu. Asante Bwana, inua mikono yako. Mwambie asante Yesu. Asubuhi ya leo ninakuinua, ninakuabudu. Mwambie Bwana asante kwa wake. Mwambie Bwana sitaki kulipiza kisasi. Ninataka niwe na upendo, ninataka niwe na amani. Kila mmoja inua mikono yako. Mwambie Bwana wa mabwana, nimejiachilia kwako, sitaki kulipiza kisasi, nitengeneze. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, ninakuhitaji Jehova, niko mahali hapa, nitengeneze kuwa chombo safi for your purpose. Jehova, unanipenda, asante, nibadilishe niwe jinsi upendavyo katika hekalu lako. Kwa naomba nitumike, niombe nitumike kwa ujenzi, nitumike kwa cha kutumika. Mwambie Yesu, nakupa moyo wangu. Mwambie Jehova, siku ya leo sio bure sio bure ring'ana nije tibosa motebi Nyasaye kwaweneire inche nchimbe muno nakwire egesumba tebi Nyasaye inche noboreri bwa Ibrahimu titageti chirana notagete onkore buno otagete otumie buno otagete Nyasaye tontiga omone none nitagete kwao ase obogima bwane korogocha kwao ase efamiri yane tebi Nyasaye ebintu byane nainche nababeire boniga Nyasaye nchebe tume Nyasaye ase oraya munga omotebi Nyasaye indoshe buno otagete integesi ikanitoshe neema yako ikanitoshe. Mwambie Yesu asante kwa kubadilisha jamii yangu, asante kwa kusimama kwetu mikuwa. Tunataka tuwe na mioyo hai ya kumpendeza Mungu kwa neema yake tubariki. Nyasaye uchenje, Nyasaye kurwanirire, Nyasaye wamunaye rituko rya lero imoke kuboko kwa uhuru Nyasaye uchene amabonsi yaere obugima bwao ekiguchenja sadilishwa lero lero Nyasaye kuruseri chirani banyamororo baliase mwebole tuomuchumube Yesu tinderi chibibe chiwororo tinderi chonsi bichibi mwanso Bibilia sawo aweke mwanse giya sorosi wa Nyasaye yechenegete Nyasaye gyanje rituko lya lero omubiri Nyasaye utumie unatagete Nyasaye utumie watumire bireche now change today and let tiga Nyasaye change omurako tiga Nyasaye change abana bao abiri mwanseri ya sorosi wa Nyasaye aingakie twara twara moyo otia sorosi wa Nyasaye Nyasaye nomuya ebale tubino orani okwanya Nyasae ekero kwerure obeke Tanchete, gochia are gokora amang'ana amaya ase obogima bwao, gochia are gochia tekogenderera bare bekogenderera ase engencho gwanchire chingaki chi'ogotumiwa noria omobe chiarire chi'oborogi chiarire ase erieta ria Yeso, chingaki chi'okoenda gwako chiaeririe rero iga. Tebi Nyasaye noisaine. Tebi Nyasae noisaine ase enyomba yane, tindi gochia koba buna narenge, ase engencho aye Omonene aye oria orareka gesaba amo nainche bono. Nyasae oi. Tumekuja mbele zako Bwana kwa ajili ya neno ambalo tumepata asubuhi ya leo. Mafundisho ya leo Bwana yamegeuza mioyo, na sisi tunashukuru Jehova. Moyo wake uwe dhabihu iliyo hai. Sasa Bwana, tunakushukuru kwa wema wako, tuna iwe ya baraka. Geuza kila neno mbaya, kwa maana wamekuja katika wakilinua jina lako, hata hapa wako kwa ajili ya kulinua jina lako. Sasa kila yule ambaye ameji unapendezwa nayo geuza Mungu wa rehema, jinsi Paulo alipokuwa akimfundisha Timotheo mwanawe kuwa awe chombo cha kutumika nawe na wewe Mungu, nasi leo tumeshuhudia. Asante kwa waumini wote, asante kwa wale wote wanaotusikiliza. Nyasaye batonye irwe asante niwe naye Nyasaye sibora bali basubire bakobakaye Yesu tonye kanisa yawe asigesundekere twatangasira obulamu bwawo byemo nasengente bonsi bagikorora obonene bwawo ase erieta ria Yesu ore moyo oyo Bishop Isaiah Osongo Ngare Yesu Worship Center. Kwa hivyo tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu atupe mwelekeo, kwa maana Mungu ni mwema. Let us clap for Jesus as the minister of Praise God. Haleluya. Kwa nyuma mnaniona ama nipande hapa juu? Tumefika hapa katika kanisa ya Yesu ni Mwamba ambalo limekuwa sehemu yetu katika watu hapa leo amewapatia Jumapili mbili. Mnasemaje? Amen. Haleluya. Kabla sijawaelezea wangu sana, aliimba aliwaimbia nyimbo za mbele kama nimebaki na wewe. Nime aliyekuwa na mume wake alikuwa ni mhubiri. Huyu mhubiri alikuwa amekopa madeni, lakini kwa bahati mbaya huyu baba akafariki. Akamoteyo bona nyatuka zichibesa nigokonga abana abao babire nkoreki mbao nienyore tumisho Nyasaye Elisha akamotebia ng'a abana bande bakirwe omonanda nkoni buba. What do you have? Nikiobwataye kegukiobwate mama narani wamanyire kegukiao. God bless you. Mbarobwate kegukiogotera mbarobwate kegukiogosaba mbarobwate ao ayorete nyumba mwaongo chande musongerega kuming'aki lakini ekererisha asoete akaichoria maguta mpaka chombo anaenda kukujazia, anaenda kujaza, anaenda kujaza akaunti yako, anaenda kujaza biashara yako. Kristo, wacha tupate huu wimbo ndio niwape mwelekeo, ndio tuende kwa breki kidogo, tunapowacha praise and worship, na tuwapige praise and worship makofi kwa kazi nzuri mnayofanya. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Nina mkaimba wimbo mwingine nikapoeka. Amen. Anyway, wacha tupate kwa Yesu. Shangwe. Iliyobeba heshima yangu, iliyobeba heshima yangu, majibu yangu, naiona kesho iliyobeba heshima yangu. Hata wajibu Yesu anakuja. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ogoteba nonya namina, Bono aye ng'ai rende okare kogokera? Ana dansingi wapi? Ana dansingi wapi? Ekiagera abanto mbare bachagete omwaka mbayokorete, abanto mbare mwachagete nabarabwo Okoretie abanto baria bararane oromati mbabogetie, lakini aye Nyasae okwerisereire nore iga iga. Tari ehaki yao aye koba moyo, nonye mbaria bakure, abande mbarabwo bakure bare abaya mono, abande babwate ebieni kombua, abande babwate chibesa kombua. Abakungu abaya, lakini Nyasae okwerisereire amatuko aya atigaire amake tokoa omwaka, abanto mbaroo batarakore. Msifu Mungu kana kwamba hautamsifu tena. Ya Mungu fanya kana kwamba hautafanya tena. Hakuna anayejua siku wala saa. Iwapo ukasikia Mary hayupo, utakuwa umefanya nini? Mwimbaji mmoja akasema, nikiitwa hukumuni rohoni kwa haki yake, sina hofu mbele zake. Okarairire komenya ase ense, ogende ase Nyasae, otabwati kemo, otabwati bosooku bonde bwensi, otabwati gotetemeka konde gwensi, ekiagera ometengenete maisha. Tengeneza roho yako na Mungu. Linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Linda sana moyo wako. Wanaume wasikufanye ukamwasi Mungu chochote ulindacho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wasibona umutegereria umutegereria oretio gatembea Torigega ase ekanisa ya Yesu ni mwamba ekero okobaretera omorobiri okorokwa Sesenigwa Jumapili. Okogenda ensemo ya Facebook otobwati korwa ororo, obwatie Facebook y'ekanisa, naboigo obwatie Facebook yaito ya Getembe CP. Rero notorigega tokomowaka Nyasae mpaka chinsa chiria togokora. Tiga Nyasae abasesenie na abariganirie baria more ase chinsa chia mumbu, baria more ase chinsa chia Gulf, baria more ase chinsa chia TV, ekeonga kia Mwamusi. Karibu sana ekero togochi konyora amatera y'oko. Nyimbo tamtamu, lakini kabla ya hapo tiga ndabaretera praise and worship. Bwana asifiwe. Kama umependa kuniona tunipapa sema Nyasaye na nete tomotogi Nyasaye ekiagera ng'ero obwenere. Haleluya. Tete obweneire. Haleluya. Tete abagusiba obweneire mubango. Bwana asifiwe. Nataka ulete picha nzuri ambayo Bwana tukisema tucheze, wacha tucheze. Bwana asifiwe. Kero tugotenga tiga totenge, tiga totenga inapendeza katika uso wa Bwana. Haleluya. Shingo shingo nzuri kwa Bwana. Makofi mazuri kwa Bwana. Makofi mazuri kwa Bwana. Era tigo wako. mazuri ya aina yake. Naomba kwanza tukatulie program. Kwa majina naitwa Nicodemus Onchari, General Secretary Mwamba ni Yesu Ministries. Ni neema kubwa tena mara nyingine Mungu ame I thank God so much. I don't take it for granted. Amen. This morning, I welcome Getembe family. We have become, you have become part of us now. Amen. So next time hata msingoje kukaribishwa. Fanya nini? Milango iko wazi kwa ajili yenu. Amen. So nawakaribisha kanisani this morning. Feel at home. Feel most welcome. Ukiji I don't want to take much time because of the tight program we have today. Yao kwa haraka kidogo, wapigie makofi wanapokuja. This is our Hamjawapigia makofi mazuri, wangekuwa wamefika hapa. So thank you so much as you present your item and may God bless you. In front of you is the youth choir, ready to present to you a favorable song for the Lord. Are you ready for us? Hallelujah. mazuri kwa wanayouth wetu. Makofi mazuri tena kwa watoto wetu. Ni wakati wa church choir. As they come, I also want to welcome our brothers and sisters outside the country. We have guys from Canada watching us this morning. Amen. Kuna wengine kutoka kuna wengine kutoka Dubai, all over the world. Feel most welcome. Thank you so much. Makofi mazuri. Asante sana kufuatia, mmetubariki nayo. Makofi mazuri tena kwa kwaya yetu. Nataka kusema kwamba kila kuja. So, asante sana, hapo ndo tunamalizia presentations today, na wale hawakupata nafasi ni kwa ajili ya muda. Nachukua nafasi hii niwakaribisha wageni ambao wameshiriki nasi. Kindly, popote ulipo ukasimame. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza hapa kanisani Mwamba ni Yesu Worship Center, tafadhali popote ulipo na kuomba tu kukaribisha wageni wetu. Mataifa Wageni wetu tafadhali, popote ulipo ukasimame tu. Mbele zake Bwana. Wote watakusanyika mbele. Oh, wakisema, Haleluya. Asante sana wageni wetu, naomba kwamba mkawave kwa kanisa, wave, salimia. Naomba kwamba mtakuja mketi hapa mbele, mtamuona Pastor Fred ambaye amesimama hapo, atakuwa na mawaidha, alafu tupate kusikiza ripoti zetu za leo. Ripoti ya kwanza ni kwamba tutakuwa na pastors meeting hapa kanisani kuanzia saa 3 asubuhi. Sawa na Mwamba ni Yesu Ministry tarehe 25 mwezi huu ambao ni Jumatatu ijayo. Wote tunaomba kuhudhuria huo mkutano. Na vile vile Jumapili ijayo, next Sunday, tutakuwa na mkutano wa viongozi kanisani, viongozi wa kanisa wote vitengo mbalimbali baada ya ibada. Kwa hivyo tumewatayarisha mapema kwa ajili ya hiyo mikutano miwili, kwamba leaders meeting next Sunday baada ya 5 tutakuwa na mkutano hapa kanisani chini ya bishop wetu. We'll be having a baptism service next month. Kwa hivyo kama utabatizwa na uko hapa kanisani, naomba kwamba upeane jina kwa Pastor Fred. Utapeana jina kwa Pastor Fred kama utatie jina lako mpate kutayarishwa kwa ajili ya ubatizo ambao tarehe yake. Naomba kusema ni asante kwa kanisa kwa your efforts which Pigeni makofi kwanza. It was a success. It was very They have actually had 14 graduations so far. Yetu hapa ilikuwa ya 15. Fana sana. Amen. Kwa sababu ya kujitolea kwenu, ni kwa sababu ya commitment yenu, ni kwa sababu na neema ambazo Mungu alituwezesha kuhakikisha kwamba hiyo sherehe ilikuwa ya kufa. God bless you so much, and we are to another one soon. Amen. Siku ya leo nataka nimkaribishe Daktari Wesley. Nitapea huu wakati huu nitapea praise and worship team watupatie item moja ndio tupate kupokea sadaka, kutoa sadaka zetu na offering zetu, then offering to God, sadaka zetu, tithe. Amen. Kanisa tukasimame kwa ajili ya kutoa, tukasimame tukatoe. Anasema njoo kwangu. Thank you, kanisa. Mungu awabariki mnapotoa. Karibu ndugu, karibu dada, Mungu awabariki. Tunapokanya kwa madhabahu ya Mungu. Nikurejeshe. Asante. Asante. Kwangu nikurejeshe. Mungu ni mwaminifu. Nikurejeshe. Barikiwa sana, barikiwa sana. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Ninasiki na Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Abariki Anasema Mungu ni mwaminifu. njoo kwangu nikurejeshe. Barikiwa sana. Nasikia Barikiwa, barikiwa, na sauti barikiwa. anasema njoo kwangu nikurejeshe. Barikiwa, barikiwa, barikiwa sana. Yaliyochukuliwa na Mungu anasema anasema njoo kwangu nikurejeshe. Barikiwa sana, asante. Nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. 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 Anasema njoo kwangu Barikiwa sana. Nasikia Bwana anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Nikurejeshe. Mungu ni mwaminifu, anayetenda hata na watawatenda mema. Waliotoa wote tunawaombea kwa neema ya Bwana. Mungu awabariki. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, tunahitaji hizo baraka, Mungu wa rehema. Kila mkono ulio wanapofanya kazi zao, Bwana usiwache watoto wako wakati mifugo yao na uzao wao uwe wa baraka milele soka sisi nigacia magokabo nyasaye nekero oyo muri gukurwira ekanisa ao ao konzi ote okoboko gukurwa na kugoceriwa bono basesenia matukonzi babe na asengente nobarwanerere na kubakorera amaya mirere ase rita rya Yesu twasabire na kwe na sote tuseme amen. Nashukuru Mungu leo tutajanganyisha kwa sababu ni wengi. Kuna wengi, kwa hivyo wale kabila mbalimbali tulio nao Ukiona tukienda shortwave, jua ni kwa ajili ya wale wamama wazee na wadada zetu na Tembe TV na radio wa live ngobono goika tokwane omogusie ibunga mwene getinge be ibunga India. Thank you. God bless. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Ikiwa tumesimama hivyo, utamkaribisha ndio dada yetu Viona akupatie worship moja, alafu utamkaribisha. Haleluya. Bwana Yesu. Hadi tumefika wakati huu ni the Most High God. Mimi sina mwingine. Mwambie una mwingine ila wewe Bwana. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Wewe Bwana, mimi sina Bwana, sina mwingine. Kwa safari yangu ya imani, naomba Bwana uwe nami, kwa sababu bado ninakuamini. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, safari yangu ya imani ya kwamba uende pamoja nami, uniongoze katika mapito, mapito yakiwa mazito, Bwana usiniache. Yesu, we bless your name Jesus. Hitaji Yesu, haleluya, nakuhitaji. Tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji Mtakatifu, tunahitaji ushindi mkuu unaotoka kwako Bwana Mungu wa uzima, tunakuhitaji Yesu, kuhitaji nakuhitaji, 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 nakuhitaji. Amani. Bado tunakuhitaji mchana wa leo Jehova, bado tuna falme zote. Asante Kristo kwa sababu ya wingi wa neema na baraka mahali hapa. Bwana, nguvu zako ziko mahali hapa zima. Asante kwa sababu Bwana unakwenda kukutana na kila mmoja wetu Jehova. Yesu Kristo, tumefika wakati wa kwenda kulipata neno. Sasa tunatangaza uwezo wako, watu wa mbinguni, tunategemea nguvu zako katika jina mmoja aliye mahali hapa, kila mmoja anayesikiliza na anaye atabaki kama kawaida Yesu, lakini atasonga mbele. Unene pamoja nasi, twahitaji Yesu mahali hapa. Tunaomba neno lako linapokuja Yesu, wacha likaambatane na miujiza na ishara na maajabu, kwa sababu ya watu mnyonge apate nguvu mpya, linakwenda kumuinua aliye chini apate kuendelea katika jina la Yesu, ambaye nyota yake imezimwa sasa inakwenda kufufuliwa na kung'aa kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya neno hili Jehova, ibada zetu zikubalike mbele zako kwa utukufu wako Yesu wa uzima. Tunaomba kwa sababu ya mnenaji Yesu, mtumie kuwachomba kwa sababu Yesu wa uzima, kwa sababu ya sisi mahali hapa Baba, tuko mahali hapa, tuko na kiu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimekataa chochote kinachoinua kinyume na hilo neno neno. Leo tunaitangazia kusikia neno na Bwana ukajitukuze sifa. Asante Yesu wa uzima, maana unakwenda kunena nasi mchana wa leo. Asante kila anayetazama na anayesikiliza, Bwana atakuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Aliyeketi naomba usi. Najua nataka kukuambia kwamba neno la Mungu likipita, limepita hiyo kizuri yenye unajua, limepita hiyo kizuri yenye unaelewa. Neno la Mungu ni uzima. Ninaomba, ninajua kuna maukuta fulani zimekwamakwama, hata kabla hatujapata neno zitakuwa zimeanguka. Haleluya. Hey. Bwana asifiwe. Tupige Yesu makofi kwa sababu ya Na nawakaribisha nyote kwa ajili ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Mimi ni Isaiah Onsongo Ngare, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Majina yangu ni bibi mmoja na watoto wanne, na wengi sana wale Mungu ametupa ili tuwafundishe. Haleluya Yesu. Na ni akirambia mwana na Getembe family in general, Nyasaye sisini. Bwana Yesu asifiwe. Nonde wensi uchira se kanisa ya Nyasaye, ule se kanisa hawa hawa so ya Nyasaye. Na sabire nga tata ruwanja. Kwa hivyo kwa wale mmehusika hii wiki tulikuwa na graduation hapa, pastors wali graduate eh, haya diploma diploma. Haleluya! Nataka leo tuingie kwa eh, Biblia. Huu ni muda safi, ni muda unaofaa kwa ajili ya neno la Mungu. Walio karibu na mbali, ni Mungu wa kila nyakati. That is the topic. Na kitabu tunaenda kusoma ni kitabu cha Danieli wa sita kuanzia 17 ukifika 28 yatosha. Na Mungu abariki, watende mema kanisa, na nashukuru kwa maana tutasikia kwa neema ya Bwana, tutalipokea neno la Bwana kwa neema na lita kwa muda huo. Mungu atende mema. Amen. Soma kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Danieli sita 28. Andiko la Mungu linasema lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe, akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akaf na usingizi wake ukampaa. Mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye ilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena aka, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na tuma malaika wake naye naye makanwa ya simba nao hawakunidhuru. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Danieli wakawatupa katika tundu la simba wao na watoto wao na wake zao na wale na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akaandika kwamba katika mamlaka yote watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana ufalme wake ni ufalme usioharibika na mamlaka yake itadumu hata okoa kutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Na hilo ndilo andiko takatifu la Bwana. Amen. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Nami ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimarisha. Amen. Kila wakati ni Mungu wa kila wakati. Our Father who is in heaven. Hivyo inamaanisha Mungu wa kila wakati. Wewe sasa, na hapa kuna Mungu ambaye ni mwaminifu kwa muumini, ambaye sisi ndiye baba yetu. Haleluya! Tunayemwamini Yesu, kuna nyakati nchi ambayo sio yao, ilikuwa imeandikwa na Daniel, na wakati huo walikuwa wamechukuliwa mateka Babuloni. Hapo ndipo walipokuwa, hata wakati wakiwa mahali pale walikuwa wamechukua, iliandikwa, iliandikwa kwa ajili ya hawa watu waliochukuliwa mateka na hudumia watu wasio wao, wako kama wafungwa, wako kwa nchi sio yao wao. And that freedom, kwa maana mtu ukiwa kwa nchi yenu kuna ile freedom, na ukiwa umechukuliwa kama mfungwa, wewe mambo yako si kamili. Neno kubwa leo nataka nikwambie, Ukiwa umempea Yesu maisha yako, wewe jua lolote litakapokuja sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ekero gwatorikire, manya ng'a Nyasae oria ore omwegeni, na bakoroga Nyasae nare amo naye. Haleluya! Soma. Nyasae noo aragoteba ng'a tiga basome ase erieta ria Yeso. Tibwo. Ekero bagoteba ng'a obogima obo bono bwabeire obwao, aye kore na Yeso, chingaki chimbe ne chingaki chingiya, Nyasae is in control. Kuna wale bado kama hata kama uko kanisani unakaa unaniangalia Ubiri sasa, nataka nikuambie, usidhani umependwa na wanadamu. Sio wote wanaokupenda my friend, sio wote wanasema hongera kwa kila unalo, wanasema ni sawa. Sio wote, hata wokovu wako kuna wale mliachana, kwa maana wakati umeokoka Mungu anakuondoa anakuondoa kwa wale wanaoua, anakuondoa kwa watenda mabaya, anakuweka katika sehemu yake, anakupatanisha na walio wa kwake. Haleluya! Bali torasi Yesu ndolikuoa wakati ninasema huyu Mungu ni Mungu wa kila nyakati. Acha nikuambie an example an example for those people walishinda wakati waliwashinda Shadraka, Meshaki na Abednego sehemu yake chapter 3 ukiendelea, kuna wakati wakati na Abednego na okubanyora ase egetabu gia Danieli buna bababwatete baga sasime emebwekano omobwekano oyo naro amoyo sasime bari bamosemereti Nyasaye mbari konyegeria kina chiba chimbe mbari konyegeribwa na bakwanerwa amabe mbari konyegeribwa tebia oyo mino ng'a Yesu kare ensemo yao amang'ana agare buya. Haleluya! Mwambie mwenzako Bwana akiwa upande wako mambo yako sawa sawa. Ongezea moto, wakaongezea bagakora amagoso bakamenta Nyasaye kumbe bamobekire Nyasaye maso omorero ande ekero bamendete omorero oria ebibiri egontebia bari bagateba ng'a Nyasaye oitato mchwani Mungu anaye aliye mtetezi wetu kila wakati. Haleluya! ekero wote omusacha ogoseriri tebi Nyasaye ng'aye noroche. Haleluya! Omukungu okwangire tebi Nyasaye gwekera chingaki nero randie rero rigero omanye ng'a tori asabe Nyasaye kara asomete abana mbasoma ase erieta ria Yesu nonye ekinyoro bachaete omochio enyota nero Nyasaye egete ase eng'encho ya omochio oyo engaki eye neyo gochaywa. Haleluya! Kuna nyakati zako hapo mbele, waliokudharau wataona jinsi Mungu ametenda. Haleluya! Unafaa ujivunie huyu Yesu aliyekuokoa, kwa maana mambo Yesu akiwa mambo sawa mambo sawa sawa mambo sawa sawa. Imba mweza kasikie Yesu akiwa Yesu akiwa mambo sawa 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 arabu mugusinere kwa mwere komotenga ba Yesu Yesu. Ekero ore na Yeso tori kwoboa. Ekero babwate Danieli toboete. Richiko Danieli ere agateba ng'a igo mwabeka esegi. Nyasae one tagocha. Omwana teri ekina ekebe, Nyasae one tare nekina eriche tigo. Igo bagokonachera ekebe, Nyasae okonachera ekiya. Danieli, Nyasae atebete ng'a omomalaika noakare ase engencho ya Danieli, takoboa omomalaika naro ase engencho y'oborendi bwaito. Haleluya. Someti bana, Nyasae namanyete. Igo otasometi omoiseke, ochiere omonyagitari. Ochiere edokita, kotasomete. Mpaka abande babori ng'a edokita ero tiyaroche oyo tasometi. Ekero babwatete Danieli, bakomoruta gochia ase engoro ye chisimba, omogambi akaborwa omorembe. Abana ba Nyasae, ta ekero orabwate. Ense eye abanto mbaroo baraborwe omorembe, ase engencho Nyasae bw'omorembe ore ime yao. Haleluya! Inche Danieli ariomba, naye ekero amabe agocha, takobenoka buna omoro nyakebenoka. Tenena, tebi Nyasae ng'a nomanyete buya inche omong'ina, tebi Nyasae nomanyete buya. Bono Nyasae ring'ana rinde rionsi riakwanirwe bobe ase obogima bwane. Konye kobarakorota ase chisimba, Nyasae otong'ete chisimba, korara. The interest of people is not of God. The thinking of people is not the thinking of God. Haleluya. Ninataka unishike vizuri leo. Titwarenge abaya buna otoroche iga tore esutini. Lakini ase engencho Nyasae are Nyasae bw'ekero ebiro, ebiro bia ase erieta ria Yeso. Tiga ebiro ebi biao bibe ng'a rero na inche ngochinde kobua buna Danieli abuete. Haleluya! Nyasae o Danieli na mwisho. Haleluya! Usiwe wa kwanga gwekona Ngochinywa naki inki ekebe naye ogotooretie nabuete akarogia gako na gotuma mwao abuete oyio ogokoragereria Yesu akasalaba igoro. Haleluya! Rero tebia oyomino ng'a rero ne rituko riane. Nyasae okonya abana baye na inche noyomo. Wakati Danieli ako pale, wamemurusha kwa simba pale, ni sijui kama alikuwa anaguza wale simba, kwa maana hawakudhuru na simba wako hapa, na wewe mwanadamu unayesangalia, kuna wanadamu kama simba, kuna wanadamu kama simba. Kuna watu wamekataliwa na baba aliyekuzaa, hata aoni akupee chochote. Nakoe Nyasaye nakoe omwana oyo omoche tegaiga ekanisa nkamusabera aria agochencha ebiro ne chingaki. Haleluya! Omomura ore tokamosabera, ekero twamosaberete tokamotebia ng'a Nyasaye ngokorara ogwancha kwaye. Omooremo ise nachia komoa chimiriki chiaye, lakini Mungu alikuwa na mpango mwema, alikuwa na Haleluya! Nyasaye akamobwatania na bagochia komosomia riria buna akorete form 4 ebi na korikwa rikwa kumbe gakorika Yesu otomire Amang'ana aria akaba amaya. Haleluya! Akarika iga, gagateba ng'a bono aye kwabeire. Haleluya! Lakini gento ng'anchete omwana oria, Nyasae nakomondendera asare, tangete ise oria omwangete, tangete ise oria omwangete. Akairana aria ase omochie oria ang'ire, ekero ise aigwete ng'a bono omomura nkwagache oria. Akamoa oboremo, lakini riria omo ritang'ani iga amoroche buna oyo otabwenereti. That is why I say we on. Hallelujah! Let us clap for Jesus. Twakere Nyasaye chinkobi rero. Gogotebia ayakorekanete igoro na moiso onde, Nyasaye ngochia are koyachenchia chidageka echi ase okwegena. Haleluya! Agokwana ayatabwenereti igoro yao, Nyasaye ochenchirie. Kera ring'ana ribe igoro riao ndiri gochia gokonyora. Tamonyorete. Haleluya! Yale ambayo angepata Danieli hayakumpata, kwa maana Daniel was serving. It is going to change in Jesus name. Haleluya! Konyora ogochia ase erieta ria Yeso, baria batebire ng'a ngagokora omwaka oyo Yeso nkobatabokia are. Haleluya! We serve God of every season. Tiga ngote ng'a abanto mbaro bame na gosomi eyemo ase eyemo gochia ase kera gochia ase amasomo y'abana ekero bachia koritaya baka Nyasae, Nyasae, rero abana baria barikire bagotinia omoria amariga naye tiga Yesu akore gwancha ase enka yao bana gwasome bana gwasomete tiga batende amang'ana aya ase erieta ria Yesu bari barageretie omochie oyo togotenena omochie oyo rero ngo nabo tari maronge ndete ngoteba iga ekero gwasabire Danieli alipoomba yote yalikamilika. Omonene Yesu aba yateba ekero bamobekire ase engoro echisimba omorembo okamoba alikosa amani mfalme alikosa amani authority lakini authority chiabo nchiri goikera echia Nyasaye naki kiagerete akaborwa omorembe akaborwa chitoro are Nyasaye whoever is against you bono iga Nyasaye gochiare gochencha amang'ana Mungu alionekana katikati mwao na akiwa katikati mwao Mungu alifungua yule mfalme macho akawaona wako waine haleluya akamoigora amacho tiga ring'ana riao rigo haleluya haleluya church Bwana Yesu asifiwe kuongea na mtu ambaye ameumia, moyo wake umeumia, haoni mbele, hakuna jibu. Lakini unaposoma kitabu cha Yohana 33 Yesu anasema ipi? Aliye ndani mwangu naye ataishinda. Jipeni moyo, ulimwenguni kuna okeremiro ekero bagopangera amabe ngira amaya ekero bagokwana bobe igoro yao Nyasae okwanire amaya igoro yao. Juu ya waumini. Haleluya. Onye isomo kokwanete amabe asore. Nyasaye oyochecha amang'ana. Haleluya. Onye aye nomwana bw'omorogi ni Nyasaye. Haleluya. Onye aye nomochokoro bw'omoganga. Onye aye gotebi chinse echi bari batobiarete nabo oranyore mbabwate gose lakini Yesu nabwate. Yes, your destiny. Mwambie Mungu anakupenda, amebeba baraka zako. Haijalishi kama ulizaliwa na bishop, shukuru Mungu. Kama ulizaliwa na pastor, shukuru Mungu. Mtu asiokoka, shukuru Mungu kwa maana umeokoka. Huyu Mungu he has no boundary. Lakini Biblia wambenga Daniel kale mali simba akaboka maambi kumurangeri Danieli ituka riagakwana ng'a aye no ore moyo. Usipopitia moto hautatambulika. Ekero ogoetera amatemo, nari tokomanya ng'a aye nomwana o Nyasae ekero kwayabuire. Igo takoboa amatemo. That's why I like this song. Mwana o Katika safari yangu twatembea Na wewe Yesu, pamoja. Safari yangu Wakati una jambo la kwanza, your enemies are there, but God will ashame all your enemies. Haleluya. Ababisa nobare lakini Nyasaye narokoribisha onsi moe ribaga agambe. Haleluya. Ekero ba Ondwanerere Danieli iga arenge ere bweka abadhani gochiza bange batato bare gosegana. Daniel was alone with God. Naye kora amo Esther she was alone alishinda. Eyo ase engencho amosemereti Nyasae, baria batagete Jews to be killed, Nyasae agatenena agaonchora amaba aria. Haleluya! Omogambi akatoa amri the same aliyetia sahihi akasema, sasa hii imekuwa sheria gani juu mbinguni? Hakujua kuna Mungu naye mwabudu, kujua wewe unamwabudu nani. Haleluya! iwantagete Nyasaye echinguru ekero ore gatigati y'ababisa Nyasaye akondendere arende okwegena mpaka rituko riria akoirana. Haleluya! Eyemo esanemo, oria oansetie amang'ana amaya, omosingi omuya ase obogima bwao, naye okorie misingi ambayo Bwana ameanzisha ndani mwako. Usione kama mtu amekuharibu, usione kama imeharibika. Tutaendelea kwa imani. Umevutwa kama ulivutwa kwa sababu ya vitina, Mungu anaenda kuoa ekero Nyasaye atenenete kweorokia ase Danieli na ababisa baye waliraruliwa huko juu, hawakukanyaga wapi? Chini. Yeye ni Alfa, mwanzo au Namatikirio kanisa nimemwachia. Taki mtu ananichunguza chunguza. Wewe hata wakati ulikuja ume kanisani huko umeokoka. Kwa maana wale tumeokoka makwaso na kukwaswa sio sehemu. Ya chete kondoshe. Haleluya. Bana kono tera. Komosemere timo. Ayo komosemere timo. Ayo mwegeni. Rende okwegena rwane esegi engiya erieta ria Yeso. Haleluya, haleluya. Unajua, ninapofikiria neno la Mungu, one, after mateso you are promoted, after gati majaribu tumeyashinda, there is a promotion. Promotion haikujangi bure, lazima upite na itu rero iga gotorabwa amatemu y'ense eye igoro netoganyete. Haleluya, gotorabwa amatemu. ense eye, esabari eye Nyasae natare amo naye. Nyasae simba la kabila la Yuda, ushindi wangu sitakuacha. Nakuhitaji, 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 tunakuhitaji, nakuhitaji. Nasema Wagonjwa wote Baba wakuhitaji, nakuhitaji, hitaji Baba waokoe. Nakuhitaji, sema na wewe Yesu, nakuhitaji. Nakuhitaji, nakuhitaji, yoshindwa, nakuhitaji, wanyonge wote, nakuhitaji. Waliokataliwa, nakuhitaji, nakuhitaji. Nakuhitaji, twakuhitaji, tusema twakuhitaji Yesu, twakuhitaji. Karura samatema nomugane timo bakurigereria ng'a abanto bangambire bobe Abanto mbari mbando gochibuya Nyasaye oria ogotombete nakoroche buya Nyasaye oria okoeta abana abwo nabarae Nyasaye abarae bamorere Yesu abarwanerere haleluya Ande rwakwa chintaro botuko bono okona korota abakwete rero mogosabera abana kogenta botuko bagoteba ng'a egento gegocha giakogenta oria ogogi God of every season igo okotuko omorangeri mogaso noaragokonye haleluya eke akiorokia haleluya that is why I say we serve God of every season Ngereri ng'a mwanyabanto naro oragokonye mwanyabanto echingaki chiaye nchiere wengine wanasemanga hivi neno litasimama ya ulimwengu yatapi Ekera amang'ana ara mawaetera igo. Yaani takona kwe kwarora ng'a naki bambekire aye teba Yeso mbeka ase mbwenerete ko okorusetie ase edestiny yao rero togochi gosaba Nyasaye akoiranie ase obwenerete Tombaro ekenyoro omwana bw'omonto agochi goeta amatemo raetete rero ngoshinga tore emenwa eyio ase eria Yesu abana baito baeta amatemo ase erieta ria Yesu haleluya Oh, onye gari jana gocha gocha batore abana bao nabaro baserwa ase erieta ria Yesu Daniel. Batebire ng'a mwaka oyo togotamboka. We need the tunahitaji neema ya kumalizia huu mwaka. These 44 days erieta ria Yesu. Aye igwa iga takoigwa amariogi ya abanto igwa eriogi ria ng'o. Yes. Let the word Jesus name. Daniel ring'ana ria Nyasaye riarenge ime yachenjetie richiko naye ochora na amang'ana amabe koba amaya ase erieta ria Yesu. Ako takoboa emesingi ende yonsi yaanzete ase ogosaria enka yao. Yesu atire omosingi omuya iga ateba Aye baba tagwechaya, mogaka tagwechaya, mong'ina tagwe Mungu wa miungu atajitukuza mwenyewe. Angalia na Abednego kwa moto ndio walichomeka. Soma neno. Wale waliotupa Daniel asengore chisimba bali bamurutete nabo bali bali Togosawakania egesiomba, egesiomba getigere ng'o? Omonene, Omonene tagotiga osokigwe, tagogotiga natenene amo naye. Haleluya, haleluya. Baria motaratoreka Baria moroche ng'a chiranda echi kona kobabwate aye iga ase amata ba Nyasae, Noe anga bonsi pi togokana ng'a taiyo ase erieta ria Yeso. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bari mogwochete na Radio na Getembe TV. Wale mnaotusikiliza, nataka nikuambie na wewe maisha yako yabadilike, na nitubuganituche ushuhuda asaya li Nyasaye agokoreire banto mbaro bachire chinse chia ng'umbu bakoirana gocha nesanduki erache rero nasabire ng'a koirana ore bakorora ase erieta ria Yesu kwa maana Simama kwa ajili ya walio mbali, hamtakufa mtaishi. No premature death for you in Jesus name. So today, hivi sasa tunaenda to receive new anointing. God is in control. Yani ntagete omanye ng'a amatuko aya atigaire aine nasabire obogima ase ore ase erieta ria Yesu. Receive the anointing. Ing'a tobasabere mobe buya. Haleluya. Ase erieta riang'o ria Yesu. Nyasae nomuya akorora abana ba Israeli baumire Misiri akarangeria Musa. Lakini agote ng'a Nyasae oba every season. Kiao. Akatoma Musa agachia koboyia. Kuna mapito mingi kwanza mpaka wa kumi, lakini kukawa kilio kikubwa kwa Wamisri na wana wa Israeli wakapata kishi. As we stand up, I want to anointing that huu mwaka nitamaliza kwa jina la Yesu. Simba omomalaika o Nyasaye noari God will assign the Yesu Kristo yuko, usiogope wewe, mwangalie Yesu. Receive that anointing in Jesus name. Nyasaye narinde abana bao bonsi pi, Nyasaye nabarinde obong'ina ase Nyasaye totenene amagoro aito tomote ng'a Nyasaye mbuya mono. Receive that anointing now that things must change in Jesus name. Abange nabo nokoroga bare Nyasaye nakorinde ekero osoma namba Bana ba Nyasaye. Receive that anointing in Jesus name. Tunaposimama na huyu Mungu wako, nataka leo tuende kumwambia Ni wewe tu, wewe tu, oh, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu. Lakini Mungu hatakuacha. Nereweka uliofanyika Daniel. Anahitaji kuokolewa. Karibu tuombe pamoja. Tunaenda kuomba. Kila mmoja wetu mahali uliko unatusikiza kutoka Gitembere, unayetuwatch Getembe TV, nataka nikwambie hivi leo aliusibapangira abana bao Nyasaye na watumurubiri omuyase tore aye murigereri Nyasaye ori ogonto kumbama ciao tebi Nyasaye acha ya moyo wako na sasa ninajua Mungu ni mwema, anaenda kutenda jambo jipya. Mbona tu yako Yesu Kristo, Mungu wa amani, tunaliinua jina lako lililo na nguvu na mamlaka. Wewe ndiye tuokoa kwa neema, hatukukuwa wazuri kutoka mwanzo, ni kwa neema yako. Inyoro Mungu nolio chandikire miaka mingi, inyoro magakorie mirango iguru mechanda ase erieta ria Yesu twaigorire omorango bwa ni ase nkeria Nyasaye oyo omenyete kare na kare. Bari bakorera omusunda ase obogima bwabo twatebire Nyasaye. Bwana, neno lako Zaburi 119 yako ni taa ya miguu yetu na nuru kwa acha hiyo nuru ikaonekane kwa hiyo familia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule aliyefungwa na nyororo za shetani tunamfungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote waliolaaniwa tunatangaza jinsi mtumishi wako alinena baraka kwa Ruben, na sisi hapa tunanena baraka osese negokorwa sore Nyasaye na kero yo mumuchuri batebete ng'oyoro okure twatangasire obogima ase erieta ria Yesu mbaroro barutire barutire abanto babasengura egisimba rero twatangasire obonene bokorwa asore n'obubi bokorwa asore ase ebiasara biri biakure twatangasire obogima ase omochuri otabwate omwerekeo omotware omwerekeo ase erieta ria Yesu. Mbuya mono ase engencho omochori kwaye okonyire. Mbuya mono ase engencho gwatoruseiri chirana kwabekire ogosesenia. Bariki kanisa lako na waumini wote kwa wema wako. Ili neno lililo ndani mwa Yesu, kila laana, kila mitego inayokuja, kila aina ya majaribu, hata wa gani, hakuna jaribu lililo ngumu mbele zako, unayaweza yote. Jinsi kitabu chako cha Luka 18:27 unasema lisilowezekana kwa mwanadamu kwako linawezekana, hata yote yawezekane, wapate ushindi wao. In general, Nyasaye uliobwerete Daniel naye ngokobwera gochi. Thank you for coming, thank you for coming. Anayetenda zaidi ya kuomba kwetu. Yesu kufanya makubwa zaidi ya Niombapo. Unaweza, Una Yesu unaweza kutenda. Zaidi ya unaweza. Amini Mungu. Yesu unaweza kutenda. Zaidi ya mawazo yangu kufanya zaidi ya kufanya, unaweza. Zaidi ya masomo yangu kujua kwako Yesu unaweza. Zaidi ya Wakutende mema. Jehova unaweza, unaweza kutenda. Take over. Unaweza Take over. kutenda. Yesu, asante Yesu. Tuinue mikono yetu juu tumwambie Zaidi ya makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza. Zaidi ya Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, sikie ile ushindi Danieli aliposhinda. Wamechukua imani wakijua kuna yale unaenda kuyatenda. Mighty name of Jesus. Kuanzia sasa wako huru, na Bwana jina lako liinuliwe. Tuomba. Kwanzira rero tiga baritogie erieta riao, bamanye obobui kwababuereire. Mbuya mono ase engencho gwakorire ase erieta ria Yeso na na imani Mungu ametenda. Kuna wimbo naenda kuwabariki nayo nikimaliza, na najua dada wetu Mary pa ata take over, na nashukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya! Wimbo mmoja tu kwa kushukuru Mungu siku ya leo, na ninaomba thank you, thank you. You can start and let the will of God to be done, to be done, to be done. Oh, nataka yani okonogotera togochikobaka Nyasaye ing'ere okorire baba. Hiyo ni haraka, hiyo ni yangu baba, baba yangu baba, baba. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Wangapi wangependa na DJ wetu DJ Atan mwenyewe tunafanya na yeye kipindi oitokora nero murulioko uliokoro kwa seseri wa Jumapili wasi bono tegeta twa matera abira muriro amuriro totenge Bwana asifiwe. Nikora by time news chigenda wani kaisano ga egera twira ne wani twira dire wani. Bono tupatie nyimbo mbili moto moto, tunataka kudance na bari bakwate ekerero eh ribogochigokia ne climax nyetengera liegwansa. Bwana asifiwe. Mbiya kobera ase nyumba ya Nyasaye wana na mashtaka wako kwa mami, huyu alinipiga, mami huyu amefanya, mami nyumbani mwa Bwana. Amen. Toko wana haraka kurwa ase gosoka nĩndĩraikara narĩo naririkari gocha bono mombere na gĩsirius nigokoereria zawadi yao twango amatera tupatie sound. Oh. Naende neng'aki ete engiya, mbuya mono ase Naende neng'aki ete engiya, mbuya mono ase engencho mwabeire nenche korwa ase mambia twachagete chinsa ikomi na ibere chia mambia ntagete gokora korwa ase embeo, ntagete kobairania ng'a mbuya mono abanto abategereri. Thank you so much and God bless you. Ege ekorokwa Getembe TV ekionga. Thank you so much and God bless you. Ege ekorokwa Getembe TV ekionga kia Omogusii. Rero twarenge ase ekanisa aye omosomba o Nyasaye Isaia, naboigo inse oborai bwaye omong'ina oye Winnie, Reverend Winnie bwaye omong'ina oye Winnie, Reverend Winnie, mbuya mono ase eng'encho baria mwensi mwabwaterana amo naintwe ase emaragoba yabo. Iga korokwa Aroni ototo, naboigo oyo Nigo akorokwa Aroni ototo, naboigo oyobwate ase ensemo ya DJ nigo akorokwa ase ensemo ya DJ nigo akorokwa Atsan Kebo gose DJ Atsan ba Atsan Kebo gose DJ Atsan nario ng'amba kende kegende akwane notagete kobatebia ng'a mbuya mono twarure ase embeo God bless you nabaratire omorori okorokwa Pastor Mary Kerubo thank you and God bless you shalom.